Halo guys, jumpa lagi dengan Bang Yenta Mudan. Di video kali ini aku bakal prediksi Inter Milan versus Lazio yang bakal bertarung dalam laga pekan ke-32 Liga Italia di Stadion Giuseppe Meazza Minggu 30 April 2023 pukul 17.30 waktu Indonesia bagian Barat. Pada video kali ini guys, gue akan ngobrolin kegilaan daya gempur Inter Milan, keharmonisan Lukaku Lautaro, Zaccagni 2 musim selevel Immobile, rekor tandang Lazio yang fantastis, head to head, prediksi susunan pemain, Giuseppe Meazza stadion teramai, serta prediksi skor. Langsung aja kita mulai guys. Duel Inter Milan dan Lazio akan sangat seru nih guys, karena kedua kubu berebut tiket Liga Champions 2023-2024. Lazio yang kini menempati posisi 2 klasemen Liga Italia dengan 61 poin, unggul 7 angka atas Inter. Mendati lolos ke final Coppa Italia dan semifinal Liga Champions, Inter Milan ini punya performa yang labil di Serie A guys. Adapun Lazio dengan terhenti di perempat final Coppa Italia dan gugur di babak 16 besar UEFA Conference League, membuat pasukan Maurizio Sarri bisa fokus sepenuhnya dengan Liga Italia. Akan tetapi, Inter Milan akhirnya bisa bangkit guys. Setelah 5 kali beruntun gagal menang di Serie A, Inter mampu mencukur Empoli 3-0. Sementara itu, Lazio yang sempat menyapu bersih 4 partai Liga Italia dengan kemenangan, malah habis dipermalukan 0-1 oleh Torino. Dengan daya dobrak nomor 1 di Serie A lewat rata 16,9 tembakan per laga, Inter Milan bisa menyiksa pertahanan Lazio guys. Sekarang kita bahas tuan rumah Inter Milan guys. Inter sedang dinaungi kegembiraan setelah berhasil menumbangkan Empoli di Liga Italia, dilanjutkan dengan kesuksesan mendepak Juventus dari Coppa Italia guys. Kabar positif untuk Inter dari match Empoli adalah Romelu Lukaku sudah bangun dari tidur. Setelah cuma cetak 2 gol penalti dalam waktu 8 bulan di Serie A, Lukaku bisa jadi pahlawan Nerazzurri kontra Empoli. Romelu Lukaku sukses mencetak gol pertama dari situasi open play di Serie A sejak Agustus 2023 ketika melawan Empoli lewat kerjasama 1-2 brilian dengan Marcelo Brozovic. Dalam penutup pesta gol Inter Milan versus Empoli, Lukaku bahkan ikut memberikan assist untuk Lautaro Martinez ya guys, yang kini menjadi makin kokoh sebagai top scorer Inter di Liga Italia. Sesungguhnya gue prefer Lautaro Martinez dan Romelu Lukaku tuh dijadikan duet permanen di lini depan Inter guys, seperti ketika Nerazzurri Scudetto musim 2020-2021. Saat itu kan Lukaku cetak 24 gol, Lautaro cetak 17 gol. Benar-benar superior. Kalau lo pribadi guys, khususnya penggemar Inter nih, apakah setuju dengan rotasi terus-terusan di lini depan seperti yang dilakukan Simone Inzaghi? Namun, jika memang itu yang terbaik buat Inter dan hasilnya pun positif, berarti memang taktik Simone Inzaghi jitu. Jadi kalau di Premier League ada istilah Pep Rule, di Serie A ada Simone Rule. Sekarang kita bahas tim tamu Lazio guys. Selain Napoli yang ada di puncak klasemen Liga Italia, Lazio menurut gue adalah kejutan kedua terkait posisi di klasemen. Tentu tidak ada yang menyangka Lazio bisa berada di atas Juventus dan duo Milan ya guys. Akan tetapi Lazio memang menunjukkan penampilan yang atraktif. Winger asal Italia berusia 27 tahun, Mattia Zaccagni jadi sosok paling menawan. Baru menjalani musim kedua bareng Lazio, Zaccagni sudah bisa meningkatkan produktivitasnya 2 kali lipat dibandingkan Liga Italia 2021-2022 yang hanya menciptakan 4 gol. Kini jumlah gol Zaccagni sejajar dengan Ciro Immobile yang dalam 6 musim terakhir menyerahkan 150 gol untuk Lazio di Liga Italia atau rata-rata 2 lusin gol per musim guys. Immobile dan Zaccagni akan makin dimanjakan dengan umpan-umpan dahsyat dari Sergej Milinkovic-Savic. Sekarang kita akan bahas head to head nih guys. Ngobrolin head to head, Inter Milan dan Lazio terus saling mengalahkan dalam 4 perjumpaan terakhir guys. Inter selalu menang di Giuseppe Meazza dan Lazio selalu menang di Olimpico. Di Nerazzurri terakhir kali kalah ketika menjamu I Bianco Celesti pada April 2019. Namun, Lazio punya rekor tandang bagus dengan cuma 2 kali kalah dari 15 kunjungan ke kandang lawan di Liga Italia musim ini. Bahkan dalam 7 pertandingan away terakhir di Serie A, Lazio tak terkalahkan dengan meraih 5 kemenangan termasuk menang di kandang Napoli.
Dalam 7 laga tandang tersebut, Lazio cuma kebobolan 1 guys dan menorehkan 6 clean sheet. Kesulitan lini belakang Lazio bisa menjadi tembok penghalang bagi Inter Milan. Sekarang kita bahas starting line up nih guys. Inter Milan masih belum bisa memainkan bek tengah Milan Skriniar yang mengalami cedera lumbar vertebra fracture. Adapun Lazio bisa menurunkan kekuatan penuh. Sekarang gue coba prediksi susunan pemain Inter Milan versus Lazio ya guys. Kita mulai dari kubu Inter Milan guys. Menurut gue mereka akan menggunakan formasi 3-5-2. Di kiper ada Andre Onana, 3 bek ada Matteo Darmian, Francesco Acerbi dan Alessandro Bastoni. Di posisi wingback kanan ada Denzel Dumfries, wingback kiri ada Federico Di Marco dan 3 gelandang diisi oleh Nicolo Barella, Marcelo Brozovic serta Henrikh Mkhitaryan. Untuk duet penyerang akan ditempati oleh Edin Dzeko dan Lautaro Martinez. Lanjut ke kubu Lazio guys, menurut gue mereka akan menggunakan formasi 4-3-3. Di penjaga gawang ada Ivan Provedel, 4 back ada Adam Marusic, Nicolo Casale, Alessio Romagnoli, dan Elsen Bisac. Di posisi 3 gelandang akan ditempati oleh Sergej Milinkovic-Savic, Danilo Cataldi, dan Luis Alberto. Untuk posisi Trisula akan ditempati oleh Felipe Anderson, Ciro Immobile, dan Mattia Zaccagni. Sekarang kita masuk ke kesimpulan nih guys. Pelatih Inter Milan Simone Inzaghi dan pelatih Lazio Maurizio Sarri berada di ambang pencapaian hebat guys. Jika sanggup menumbuhkan Lazio, maka Inzaghi akan resmi mengoleksi 500 poin selama menjabat sebagai pelatih di Serie A. Sementara itu, jika mampu menaklukkan Inter, maka Sarri akan meraih kemenangan ke 150 selama menjadi juru taktik di Serie A. Target Sarri terbilang berat karena Romelu Lukaku sudah balik menjadi monster nih guys. Terakhir kali menjadi starter ketika Inter menjamu Lazio, Lukaku memborong 2 gol dan 1 assist untuk membawa I Nerazzurri menang 3-1. Selain itu guys, Inter Milan menjadi klub dengan rataan jumlah penonton kandang terbanyak di Liga Italia 2022-2023. Ketika Inter main di Stadion Giuseppe Meazza, rata-rata 72.565 supporter akan hadir. Artinya atmosfer luar biasa ini akan menguntungkan Inter Milan. Kesimpulannya guys, prediksi skor Inter Milan versus Lazio dari gue, Romelu Lukaku dan kawan-kawan yang sudah bangun dari ngorok akan menekuk Ciro Immobile CS 2-0. Gimana prediksi lo guys? Apakah sependapat dengan Bang Ian Tambunan atau justru yakin Lazio yang kembali tak terkalahkan dalam laga tandang? Coba kita ngobrol di kolom komentar guys. Thank you banget ya guys sudah nonton video gue sampai akhir. Semoga video gue bermanfaat. Dan buat lo yang menikmati video-video Bang Ian Tambunan, boleh banget guys buat di like, share, subscribe, dan klik tombol loncengnya guys buat tahu update video terbaru dari Bang Ian Tambunan. Sampai jumpa lagi guys. Sehat selalu. Tuhan memberkati.